Ja, schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Lieber Peter Engelmann, liebe Alexander Reininghaus, Cher Hélène Cixous, liebe Gäste. Ich freue mich sehr, dass so viele da sind und ich freue mich auch sehr, dass so ein junges Publikum da ist, um sich wirklich eine Legende des Feminismus, Hélène Cixous, heute Abend anzuhören. Es ist die dritte Veranstaltung, die wir zusammen mit dem Passagenverlag machen. Wahrscheinlich waren einige von Ihnen vorher schon da bei Alain Badiou und bei Jacques Rancière. Und ja, es ist wirklich was sehr Besonderes, diese Legenden der Theorie jetzt regelmäßig hier auf Kampnagel zu begrüßen. Besonders freue ich mich aber heute Abend, dass die Denkerin, Philosophin und Autorin Hélène Cixous hier bei uns ist, die sich seit langem mit mindestens 3 Themenfeldern beschäftigt, mit denen wir uns auch beschäftigen hier auf Kampnagel, aber noch nicht ganz so lange wie Sie, Madame. Und zwar Feminismus, Migration, aber auch Fragen der Kunst und Ästhetik. Schön, dass Sie da sind. Willkommen, Hélène. Die sie bearbeitet, liegen stark in ihrer Biografie als Autorin verankert. Ihre Großmutter wurde in Osnabrück in eine jüdische Familie geboren. Hélène Cixous selbst ist in Oran in Algerien geboren, das damals, wie Sie alle wissen, noch von den Franzosen kolonialisiert war. Mit den Mechanismen sozialer und politischer Gewalt hat sie sich seit ihrer Kindheit beschäftigt. 1955 kam sie nach Frankreich und traf dort natürlich auf die feministische Bewegung. Simone de Beauvoir, wir kennen sie alle, hat sie von Anfang an hart kritisiert. Wie kann man als Feministin vom anderen Geschlecht schreiben? Das war so der Kritikpunkt, weil der sagt ja auch das eine Geschlecht und das andere Geschlecht. Sie war sehr aktiv in der Studentenbewegung und gründete zusammen mit anderen die heutige Universität Paris 8 Saint-Denis, wo sie die Ideen der Studentenbewegung wurde verbreitet, also sprich unhierarchisches Lernen, Kolloquien und Kampf quasi gegen die alte Universität. Dieser Kampf ist leider bis heute noch nicht so ganz gelungen. Sie promovierte dann in Paris, und wurde wirklich richtig bekannt mit ihrem autobiografischen Roman Dedans. Und der wurde 1967 veröffentlicht und sie hat unfassbare 60 Werke, vielleicht sogar mehr veröffentlicht, darunter Romane, Theaterstücke und Essays. 1974, und auch dafür wurde sie sehr berühmt, gründete sie das Centre d'études féminines, also das Zentrum für feministische Studien und die Theorie der Écriture féminine, das kann ich jetzt nicht beschreiben, da werden Sie gleich was davon hören. An der Schnittstelle vielfältiger sprachlicher, kultureller und sexueller Identitäten unterwandert ihr Schreiben schon immer patriarchalische Strukturen. Natürlich hat sie zahlreiche Preise, also so ungefähr alle, die es gibt, ist Trägerin des französischen Nationalverdienstordens, das ist, glaube ich, sowas wie hier in Deutschland das Bundesverdienstkreuz, und ja, mit Recht. Ich bin sehr gespannt, ob wir heute Abend auch was von der MeToo-Debatte in Frankreich hören oder auch von dem offenen Brief von Catherine Deneuve. Darüber gab es am Anfang der Spielzeit, vielleicht waren einige von Ihnen auch schon da, einiges von Paul Preciado. Das heißt, wir verfolgen dieses Thema regelmäßig und auch immer weiter. Freuen Sie sich mit uns auf dieses Gespräch zwischen Peter Engelmann und Hélène Cixous. Schön, dass ihr da seid. Herzlich willkommen. Nach dieser ausführlichen Begrüßung spare ich mir die Begrüßung. Ich freue mich, dass Sie da sind. Ich freue mich, dass Hélène da ist. Ich freue mich über unsere Übersetzerin Isolde Schmidt, die aus Wien angereist ist. Und danke allen. Natürlich der Kampnagelfabrik, Frau
Teufelhardt und Frau Buchberger. Ich möchte auch nicht versäumen, dem Passagenverlag-Team zu danken, Frau Reininghaus und Martin Born und Katharina Deconet. Es ist viel Arbeit, bis so ein Abend zustande kommt für alle Seiten. Und ich freue mich, dass die Kooperation jetzt immer besser funktioniert. Es gibt ja schon ein etabliertes Format. Ja. Eigentlich haben wir abgemacht, dass Frau Teufel hat erzählt, dass gestern um 18 Uhr verkündet wurde, dass Hélène einen Preis auf einer Shortlist für den Buchpreis des Haus der Kulturen in Berlin ist. Das ist ein Preis für Übersetzung, so ein Preis für interkulturelle Werke, könnte man sagen. Und eben da ist sie auf der Shortlist, was uns sehr freut. Es ist doch ein angesehener Preis, ein sehr gut dotierter Preis übrigens auch, was ja für Autoren und Übersetzer nicht unwichtig ist, die oft für wenig arbeiten müssen. Und wir wollten die Gelegenheit, das Buch, für das sie auf die Shortlist kam, heißt Homère est mort auf Französisch und ist also die verweiblichte Form von Homère. Auf Deutsch haben wir das, meine Homère ist tot. Das kann man eigentlich gar nicht übersetzen. Das führt aber eigentlich auch gleich in unsere Problematik. Helene, wie kommt es zu diesem Titel? Kannst du uns einfach erzählen über diese Titelentwicklung von diesem Buch, die auf den ersten Blick alle, die den Titel sehen, sagen, sie verstehen nicht, was da los ist. Comme mon ami Peter l'a dit, en français, ce livre, qui est un peu allemand, a pour titre Homère en français, qui est un peu grec, est morte. Homère est morte. Je vais faire un tout petit commentaire. Wie mein Freund Peter schon gesagt hat, heißt dieses Buch auf Französisch, das ein bisschen auch ein deutsches Buch ist, Homère est morte. Und dazu wird Ihnen jetzt ein bisschen was erklären. Pour un lecteur français, Homère, c'est le grand poète Homère. Für einen französischen Leser ist Homère dieser große Dichter, Homère. Bon, mais s'il prend le livre, Homère, même, on ne sait pas s'il a existé. Hein. On ne sait pas s'il a existé. Wir wissen eigentlich gar nicht mal, ob der existiert hat. On dit qu'il est aveugle. Bon, moi, je crois qu'il a existé. Ich glaube, dass er existiert hat. Angeblich war er blind. Et Homère est mort. Und korrekterweise müsste es eigentlich heißen, Homère est mort. En français, nous avons un genre masculin et un genre féminin. On vient déjà vers nos histoires du féminisme et de genre. Wir haben ein männliches und ein weibliches Geschlecht auf Französisch. Das eine ist mort, das andere wäre morte. Alors, bien sûr, quand en allemand, je dis Homère est tot, je ne sais pas si c'est masculin ou féminin. Und natürlich, wenn ich auf Deutsch sage, Homère ist tot, dann weiß ich da eigentlich nicht, ist es männlich oder weiblich. Qui sait si Homère n'est pas féminin? Also man weiß eigentlich nicht, könnte ja auch eine Frau sein. En français, Homère rime, comme dirait ma mère, wie meine Mutter Eva Klein sagte, das reimt. Homère reimt mit ma mère. Also, und dann gibt es im Französischen eben das so ein Reim. Homère reimt sich auf ma mère, wie übrigens meine Mutter Eva Klein gesagt hätte. Homère, pour moi, c'est ma mère. Homère ist für mich meine Mutter. Ça veut dire que ma mère est Eva von Osnabrück. Das heißt, meine Mutter ist, also Homère ist meine Mutter Eva aus Osnabrück. Alors, ma mère d'Osnabrück est pour moi Homère. Meine Mutter aus Osnabrück ist für mich Homère. Pour moi, elle est aussi grande que Homère.
Für mich ist sie ebenso groß wie Homer. Et inversement, Homère d'Athènes ou de Grèce, c'est ma mère littéraire. Et c'est aussi mon père. Und umgekehrt ist es auch so, dass dieser griechische Homer auch meine Mutter ist, im Sinne für das Schreiben, aber auch gleichzeitig mein Vater. Quand ma mère, Eva, a commencé à s'en aller, elle avait 103 ans. Als Eva, meine Mutter, angefangen hat, langsam sich von hier zu verabschieden, war sie schon 103. J'ai pensé, je suis en train de perdre ma mère qui est ma meilleure moitié. Habe ich das Gefühl gehabt, dass ich auf der einen Seite meine Mutter verliere, die vielleicht meine bessere Hälfte ist. Et en même temps que ma mère, je perds Homère. Und auf der anderen Seite verliere ich Homer. Et voilà, et à la fin, Homère est morte. Und schließlich war es dann so, dass sie, Homer, gestorben ist. Alors le titre de mon livre, si un lecteur français le lit, il se dit, tiens, il y a une faute. Und jedes Mal, wenn man diesen Titel auf Französisch liest, ein französischer Leser, eine Leserin würde sagen, da ist ein Fehler passiert. C'est comme si j'avais écrit Homer ist Todin. Es wäre, als hätte ich geschrieben, Homer ist tot. Et puis ils se disent, mais peut-être que Homer est une femme. Und dann eben diese Frage, vielleicht ist Homer ja eine Frau. Moi je suis sûre que ma mère était Homère et aussi Socrate. Ich bin ganz sicher, dass meine Mutter sowohl Homer als auch Sokrates war. Tout à l'heure, j'ai discuté avec Peter, qui a publié ce livre, comme beaucoup de mes livres. Vor kurzem haben wir gesprochen, Peter und ich, der hat dieses Buch veröffentlicht, wie viele meiner Bücher. Et je me suis dit que si ma mère savait ce que nous faisons ce soir, peut-être elle le sait, elle ne serait pas d'accord. Und ich habe mir dann gedacht, wenn meine Mutter wüsste, was wir heute Abend machen, und vielleicht weiß sie es ja, dann wäre sie nicht einverstanden. Elle était contre la gloire. Sie war gegen Ruhm. Et elle trouvait qu'elle n'avait pas d'importance. Sie fand auch, dass sie nicht weiter wichtig sei. Ce que nous avions en commun, c'était les bébés. Was wir gemeinsam hatten, waren die Kinder. Les bébés. Die Babys. Die Babys. Die Babys. Ma mère était Hebamme. Meine Mutter war Hebamme. Comme la femme de Socrate. Non, comme la mère de Socrate. Die Mutter von Sokrates. C'est pour ça que j'ai dit babies. Ma mère mettait au monde des bébés. Also des futurs hommes ou femmes. Meine Mutter half, Kinder auf die Welt zu bringen, spätere Männer und Frauen. Un bébé, c'est neutre. Baby ist sächlich. Neutre. Sächlich sagt man auf Deutsch. Ah, très bien. Ich glaube, das sagt man so auf Deutsch, oder? Ich war sächlich. Quand ma mère mettait au monde beaucoup d'enfants, moi j'ai mis quelques enfants au monde. Meine Mutter brachte viele Kinder auf die Welt, ich einige. Oder viele Babys auf die Welt, ich einige. Il arrivait que dans sa clinique d'accouchement, on dise à une femme, oh, vous avez eu un beau petit garçon. Und es ist passiert, dass man zum Beispiel in dieser Geburtsklinik sagte, ah, Sie haben einen schönen Jungen bekommen. Et c'était une fille. Und es war ein Mädchen. Ça arrive, ces erreurs. Irrtümer passieren.
ces erreurs ne sont pas nécessairement des erreurs, ça peut être aussi des vérités profondes. Es müssen nicht unbedingt immer Irrtümer sein, es können auch tiefere Wahrheiten sein. Quand je suis à côté de mon ami Peter, Wenn ich neben Peter sitze, parfois j'ai des doutes. habe ich ohnehin manchmal so meine Zweifel. Worüber? Alors, pour ne pas continuer à garder la parole alors que lui, il la veut, Ich weiß schon, der will jetzt gerne widersprechen, ich will ihm das Wort nicht monopolisieren hier. je vais dire une chose à propos de ce qu'a dit notre amie directrice de ce merveilleux lieu. Möchte ich etwas sagen zur Einführung, was die Leiterin hier gesagt hat? Elle m'a appris quelque chose parce que je n'ai jamais lu Simone de Beauvoir en allemand. Ich habe was gelernt. Ich habe nämlich Simone de Beauvoir nie auf Deutsch gelesen. Mais en français, et ça fait toute la différence. Auf Französisch klingt dieser Titel und das ist was ganz anderes. Alors en français, Simone de Beauvoir a écrit non pas das andere Geschlecht, Auf Französisch lautet der Titel nicht das andere Geschlecht, mais le deuxième sexe. sondern das zweite Geschlecht. Das Geschlecht, das kommt nachher. Ja. Moi, je n'ai jamais accepté qu'une femme écrive que le sexe, c'est le deuxième. Und ich habe nie akzeptiert, dass das Geschlecht ist, was sozusagen das zweite in der Rangfolge ist. Alors la traduction en allemand, Die, elle a corrigé ça tout de suite. Elle n'a pas mis deuxième, elle a mis andere. Und das ist, finde ich, gut in dieser deutschen Übersetzung und hat das korrigiert auf Französisch, nämlich es heißt nicht das zweite, sondern das andere Geschlecht. Voilà une des différences qui nous viennent aussi justement de l'étrangeté, de l'étrangèreté. Nous avons besoin de l'étranger. Nous avons besoin d'écouter dans une autre langue, de nous entendre avec d'autres langues. Das ist eben der Unterschied, der daher kommt, dass wir das eigene in einer fremden Sprache gespiegelt bekommen. Das heißt, es ist wichtig, dass wir uns mit dem Fremden auseinandersetzen und das, was wir sagen, in einer anderen Sprache sagen hören und uns mit anderen Sprachen verstehen. Alors maintenant, je vais poser une question à mon éditeur. Jetzt stelle Une ich mal question pour éditeur. eine Frage an den Herausgeber hier. Alors pourquoi tu crois que Homer est morte a été sélectionné? Warum glaubst du, kam das jetzt auf diese Shortlist, dieses Buch? Keine Idee. Ich hätte, vielleicht weil es Zeit war, eines deiner Bücher zu prämieren, ich weiß es nicht. Diese Jury sind für mich unbeschaubar. Ma mère ne serait pas d'accord, hein, de toute façon. Wirklich, Meine Mutter wäre nicht Wir haben einverstanden. sie besucht, weißt du das nicht mehr? Moi, je me suis posé la question. Also ich habe mir jedenfalls diese Frage gestellt. Je suis pas dans le jury, mais j'aimerais savoir. Ich Et sitze j'avais une crainte ou un doute. ja nicht in der Jury, aber ich würde das eigentlich gerne wissen. Und ich habe da einen Zweifel bzw. eine Befürchtung. Je me suis dit, est-ce que ce serait parce qu'on considère que c'est un livre féministe? Ich habe mich gefragt, ob wir vielleicht für diesen Preis vorgeschlagen wurden, weil es ein feministisches Buch ist. Ce n'est pas un livre féministe. Ist übrigens kein feministisches Buch. Alors j'aurai pas le prix. Also, dann kriege ich den Preis nicht. Wir sagen es nicht weiter bis zum 16. Mai. Oui, voilà. Erst wollen wir den Preis haben. Okay. Dis quelque chose. Du bist dran. Ja, ich weiß nicht, ob deine Mutter einverstanden gewesen wäre. Ich kann mich erinnern, du hast mich mal mitgenommen zu ihr auf den Friedhof in Montmartre. Und ich glaube, das ging gut und deswegen akzeptiert sie das jetzt. Je pense que quand il s'agit de toute la vie et de tout l'amour,
On perd tout et on garde tout. Ich glaube, wenn es um das Leben geht, wenn es um die Liebe geht, dann verliert man alles und auf der einen Seite und behält alles auf der anderen Seite. Je suis sûre que ma mère est Homère Ich bin sicher, dass meine Mutter Homer ist et que elle continue à parler et à parler avec sa sagesse à elle, une sagesse de sage-femme. Und ich denke, dass ich bin ganz sicher, dass sie weiterhin spricht, mit der Weisheit einer Hebamme spricht. Et puis, je ne vais pas tricher, mais je vais vous dire que ma mère revient très souvent. Ohne da jetzt schummeln zu wollen, möchte ich trotzdem sagen, dass meine Mutter oft wiederkommt. Parce que je suis une rêveuse. Weil ich träume. Et dans mes rêves, elle est très souvent là. Und sie ist viel da in meinen Träumen. Exactement, et elle est là, et même, il y en a plusieurs. Plusieurs Èves. Da gibt es dann sogar mehrere Evas. Celle qui avait 20 ans, celle qui avait 50 ans, celle qui avait 60 ans, celle qui avait 90 ans, celle qui avait 103 ans. Die 20 war, die 50 war, die 60 war, die 90 war und die 103 war. Je voudrais dire justement que là aussi je dis les choses, ce livre, moi je l'aime beaucoup, mais je l'aime même énormément parce que je pense que c'est ma mère qui l'a écrit. Ich mag mein Buch ganz besonders, weil ich den Eindruck habe, dass meine Mutter es geschrieben hat. Et ça pose une énorme question que tu as, Peter, toujours certainement à imaginer, à envisager. C'est toi qui porte un livre qui lui donne naissance, qui est une sorte de gynécologue, pas de sage-femme, c'est pas pareil. Und das wirft natürlich wirklich eine Frage auf, die du dir sicher öfter gestellt hast, Peter, weil ich finde ja, auf einer gewissen Ebene bist du ja ein Gynäkologe, wenn du deine Bücher da auf die Welt bringst, keine Hebamme, das ist ein Unterschied. Ja? C'est différent. Das ist wirklich ganz verschieden. Est-ce que tu sais qui est l'auteur? Weißt du, wer der Autor ist? Natürlich nicht. Non, ça c'est très sage. Das ist weise. Il y a toujours une signature. Also gut, es wird dann auch immer gezeichnet, natürlich ein Buch. Moi, dans le cas justement de ce livre en particulier, j'ai pensé vraiment que, encore plus que pour tous mes livres, c'était un livre qui n'était pas écrit par moi, mais par la fille et l'amoureuse de Ève, et par Ève. Bei diesem Buch hatte ich tatsächlich den Eindruck, mehr als noch bei meinen anderen Büchern, dass es ein Buch ist, das nicht ich geschrieben habe, sondern die Tochter und auch die Frau, die Ève geliebt hat und auch Ève selbst. Alors si on avait le prix, il faudrait se dire que Ève va dire « j'en veux pas ». Wenn wir diesen Preis kriegen sollten, müssen wir damit rechnen, dass Eva sagt, dass sie nicht will. Elle était contre. War dagegen. Et alors on va dire à Ève, mais c'est bien pour Passage. Ich werde aber dann zu Eva sagen, das ist ja gut für den Passagenverlag. C'est bien pour notre traductrice. Für die Übersetzerin. Il faut discuter la chose. Also wir können das dann mit ihr diskutieren. Alors maintenant c'est... Oui, mais Hélène va se disputer avec Ève, c'est plus délicat. Ja, und Peter meint, es wäre ja auch gut für Hélène, aber sie sagt, dass Hélène wird sich dann mit Eva streiten und das ist eine heiklere Sache dann. Vorhin wurde, glaube ich, erwähnt, du als Erfinderin oder als eine der Pionierinnen der Écriture féminine, du
hast gesagt, das ist kein feministisches Buch. Vielleicht können wir da noch mehr erfahren über diesen Begriff der Écriture féminine, der immer mit deiner Arbeit verbunden wird warum der Buch dann eigentlich kein feministisches Buch ist. Oui, j'ai dit que je crois qu'aucun de mes livres n'est féministe. Ich glaube, dass keines meiner Bücher ein feministisches Buch ist. Sauf les essais, comme Le Rire de la Méduse que tu as publié. Außer vielleicht die Essays wie Das Lachen der Medusa, das auch bei Passagen veröffentlicht wurde. Il faut dire que le féminisme, c'est une attitude politique, c'est un engagement. Feminismus ist eine politische Haltung, ein Engagement. Je suis féministe. Ich bin Feministin. L'auteur n'est pas féministe. Der Autor ist nicht, oder die Autorin ist nicht Feministin. L'auteur est une vache ou un chat. Der Autor oder die Autorin könnte eine Kuh sein oder eine Katze. Ou un amant. Oder ein Liebhaber. L'auteur a tous les sexes. Kann auch alle Geschlechter haben. Et toutes les libertés. Und jegliche Art von Freiheit. Le féminisme, c'est un engagement, c'est-à-dire c'est aussi une liberté réglée. Feminismus ist ein Engagement, aber es ist auch eine geregelte Freiheit. Je pense qu'en tant que féministe, on rencontre des difficultés. Als Feministin trifft man auf Schwierigkeiten. On est très souvent, on sent très souvent une forme d'impuissance qu'il faut arriver à dominer. Man fühlt sehr oft eine Art von Ohnmacht, die man versuchen muss in den Griff zu kriegen. C'est d'une certaine manière l'écriture, au contraire. Ça vous donne un sentiment de toute puissance, de joie, de légèreté. Beim Schreiben ist es oft umgekehrt. Man hat das Gefühl, allmächtig zu sein, ganz frei zu sein, Freude zu haben. Le féminisme, c'est un combat. Feminismus ist ein Kampf. À ce moment-là, on est un personnage dans Homère, mais on n'est pas Homère. In diesem Augenblick ist man dann sozusagen eine Figur in Homer, aber nicht mehr Homer selbst. L'écriture féminine, c'est une drôle d'aventure. J'en parle, je raconte l'histoire de la Méduse un peu. Hein. Oui, c'est bon. D'abord, c'est un peu paradoxal, mais j'ai écrit Le Rire de la Méduse contre Simone de Beauvoir. Die Literatur feminin ist ein Abenteuer und ich habe das Lachen der Medusa ein bisschen gegen Simone de Beauvoir geschrieben. Une amie m'a demandé d'écrire un article dans un numéro spécial de revue sur Simone de Beauvoir. Eine Freundin hat mich gebeten, einen Artikel in einem Magazin über Simone de Beauvoir zu schreiben. J'ai dit honnêtement, je ne peux pas. Und ich habe dann gesagt, ehrlich gesagt, kann ich nicht. Je pense le contraire de ce qu'elle pense. Ich denke das Gegenteil von dem, was sie denkt. C'est-à-dire, je ne pense pas en termes d'égalité simplement, réduite à l'égalité comme solution. Ich denke nicht in Begriffen von ausschließlich von Gleichheit, nämlich einer reduzierten Gleichheit. Je ne pense pas non plus de manière sartrienne, parce que c'est Sartre, hein, Simone de Beauvoir c'est Sartre. Ich denke auch nicht wie Sartre, auf der Ebene, wo Sartre und Simone de Beauvoir ähnlich gedacht haben. En termes de définition négative, où on n'est pas femme, on le devient. Auch nicht in Begriffen einer Negativdefinition, man wird nicht als Frau geboren, man wird zu einer Frau. Je pense que naître avec un héritage, avec des traces, c'est un trésor. Ich finde, geboren werden mit einem bestimmten Erbe, mit bestimmten Spuren, das ist ein Schatz.
Et ça ne veut pas dire qu'on reste enfermé. Und das heißt eigentlich nicht, dass man darin gefangen bleiben Au muss. contraire, Im Gegenteil. on cultive, on transforme, on change. Man kultiviert das, man transformiert es, man verändert sich. Et puis, ça serait quand même terrible, le destin, de se dire, à la fin, je vais devenir femme. Und es ist doch irgendwie schrecklich, wenn man als Schicksal vor sich sieht und schließlich und endlich werde ich dann Frau. Moi, je préfère devenir beaucoup d'autres choses. Ich will zu ganz vielem anderen werden. Parmi lesquelles, Unter anderem bien sûr, le plaisir et la joie d'être une femme, natürlich möchte ich gerne diese Freude haben, Frau zu sein, qui se dit que peut-être demain, elle se réveillera homme. aber auch eine Frau, die vielleicht sagt, gut, vielleicht werde ich morgen als Mann aufwachen Et puis peut-être après-demain, arbre. und vielleicht werde ich übermorgen ein Baum sein. Comme dans le merveilleux texte de Virginia Woolf que vous connaissez, qui s'appelle Orlando. Wie in diesem wunderbaren Text von Virginia Woolf, Orlando. Voilà. Alors, j'ai écrit Le rire de la méduse pour défendre la force, les forces cachées dans les femmes qui leur sont toujours interdites dans une scène qui est une scène de guerre qui a toujours existé depuis toujours et qui existe encore et qui existera encore longtemps, de guerre dans la société entre deux sortes de mannequins, entre ce qu'on appelle les hommes et que moi j'appelle les hommes-hommes, et les femmes, et qui sont visés comme objets phobiques par les hommes phallocrates, parce qu'il y a des hommes qui sont féminins, qui sont canins, qui sont comme des loups ou comme des oiseaux. Bon. Ich habe das Lachen der Medusa geschrieben, diese ganz großen Kräfte, nicht nur die Kraft, sondern die großen versteckten Kräfte in den Frauen darzustellen und denen es aber oft verboten ist, diese Kraft oder diese Kräfte auszuleben, weil wir da ständig auf einem Kampffeld sind, uns befinden in einem Kampffeld der Gesellschaft, wo es sozusagen so Puppen gibt, sie hat Mannequin gesagt, wo auf der einen Seite Männer, nämlich diese Macho-Männer, ja, Männer sind und auf der anderen Seite Frauen, die dann für diese phallokratischen Männer Objekte werden natürlich, während es aber auch andere Männer gibt, feministische Männer oder eben Männer, die vielleicht katzenartig sind und viele andere. Tiens, à propos, vous savez quelle est l'étymologie de Frau? Kennen Sie die Etymologie von Frau? Toi, tu la connais? Moi, pas vraiment, non. Et toi, tu connais l'étymologie de Frau? Non? Mais c'est Freya. C'est ça l'étymologie de Frau. C'est une déesse, seulement on l'oublie après. Hein. Ouais, c'est Freya. Voilà. Oui, voilà. Ja. Also Frau kommt von Freya, diese Liebesgöttin. Freitag auch. Oui. Ensuite, on oublie que c'est une déesse. Ensuite, on pense que c'est la femme de ménage. Dann vergisst man, dass eine Göttin ist und verwechselt sie mit der Putzfrau. Ou que c'est la mère qui doit faire 20 enfants. Oder denkt, dass es die Mutter ist, die da jetzt 20 Kinder in die Welt setzen muss. Et puis, il faut se dire que dans la scène sociale et politique, Und in der politischen und sozialen Szene jusqu'à aujourd'hui, on est comme il y a 10 000 ans. ist es heute noch immer so, wie es schon vor 10.000 Jahren war. Le pouvoir est aux hommes-hommes. Je ne dis pas aux hommes, hein. Aux hommes-hommes. Die Männer haben die Macht. Et ça, c'est très réducteur. Und das ist wirklich sehr reduzierend. Alors, il y a des lieux dans la vie, dans l'existence, Es gibt Orte im Leben oder in der Existenz, qui échappent à cette malédiction, à cette méchanceté structurelle, die sich diesem strukturellen Fluch entziehen. Et c'est évidemment les arts, la littérature, ici, un lieu un peu fou où on fait tout à la fois, et où, comme disaient mes amis tout à l'heure,
les gens se croisent dans le hall d'un théâtre, parce qu'on a besoin du théâtre pour ça, alors qu'en ville, ils ne se croisent pas. Ja, und eben, dass diese ein solcher Ort sind, zum Beispiel ist Kunst, ist Literatur oder dieser Ort hier oder das Foyer, wo die Menschen sich treffen und miteinander sprechen. Alors quand j'ai écrit la Méduse, je voulais défendre la figure de la Méduse. La figure de la Méduse, pour les Grecs, Als ich das Lachen der Medusa geschrieben habe, wollte ich diese Figur der Medusa verteidigen. Für die Griechen war Medusa, alors c'est comme l'a expliqué Freud ensuite dans un petit texte, c'est une figure qui est phobique pour les hommes. Ce sont les hommes qui ont peur de la Méduse. wie Freud dann übrigens in einem seiner Texte erklärt hat, ist Medusa sozusagen eine Schreckensgestalt für Männer. Il voit la Méduse, il la voit, il projette, comme ça il la voit, avec plein de serpents, c'est-à-dire de pénis sur la tête. Il y en a beaucoup trop, alors qu'eux, ils en ont qu'un. Also die Männer sehen die Medusa mit lauter Schlangen am Kopf, mit lauter Penissen. Die hat viele, sie haben nur einen. Ils la trouvent répugnante Sie finden sie grässlich et ils ne pensent qu'à la tuer. und denken nur daran, sie zu töten. Ce qu'ils font. Was sie dann auch tun. En réalité, In Wirklichkeit Méduse est une belle jeune femme intelligente ist die Medusa eine schöne, junge, intelligente Frau. et une chose qu'on oublie toujours, parce que ça apparaît comme mineur, pourtant c'est très important, Und eine Sache, die man immer vergisst, weil es wie eine Nebensache erscheint, obwohl es sehr wichtig ist, son meurtrier, der sie umbringt, il ne peut pas la tuer en face à face parce qu'il la verrait en réalité. schafft es nicht, sie zu töten, indem er sie ansieht, weil dann müsste er ihr ja wirklich ins Antlitz schauen. Alors il utilise plein de ruses Deswegen macht er da viele Tricks. et pour ne pas la regarder, il va en marche arrière avec un miroir. Und um sie nicht anzusehen, geht er im Rückwärtsgang und hält sich so einen Spiegel hin. Comme ça, il ne l'aura jamais vue. C'est exactement ce que font les hommes avec les femmes. Auf diese Art und Weise schafft es, sie nie wirklich ansehen zu müssen. Und das ist das, was die Männer machen Ensuite, mit den il Frauen. lui coupe la tête. Dann schneidet ihr den Kopf ab. C'est-à-dire j'ai aussi écrit là-dessus, la décapite, parce que dans la tête, il y a trop d'intelligence. Das heißt, er enthauptet sie, weil eben zu viel Intelligenz in diesem Kopf ist. Et ce qu'on oublie, c'est qu'elle était enceinte. Was man vergisst, ist, dass sie schwanger war. Et vous savez de quoi... Alors, elle a mis au monde. Und sie gebiert dann. Eh bien, elle a mis au monde un être miraculeux, Ein seltsames, ein wunderbares Wesen, c'est Pégase. Pegasus. Pégase, voilà ce que c'est. C'est l'émanation même merveilleuse de l'énergie, de la force. C'est un cheval ailé. Das Pegasus ist sozusagen diese Verkörperung dieser Kraft, dieser Energie, ein Pferd mit Flügeln. Alors moi, je me suis dit, maintenant, je vais raconter la véritable histoire de la Méduse. Und ich habe mir damals gedacht, mit diesem Buch möchte ich die wirkliche Geschichte der Medusa erzählen. Voilà. Et puis, donc, elle a fait une renaissance en 1975. Und so wurde sie dann 1975 wiedergeboren. Mais après, il s'est passé quelque chose. Dann ist aber was passiert. C'est qu'elle est devenue un peu Pégase. Sie ist ein bisschen Pegasusartig geworden. Elle s'est mise à galoper dans le monde entier. Ist in der ganzen Welt herumgaloppiert, Elle a été traduite dans toutes les langues. wurde in alle Sprachen übersetzt, Mais toutes. in alle. La dernière traduction, c'était une surprise. Elle a été traduite en féroé il y a 3 ans. Sie wurde in Feroe übersetzt vor 3 Jahren, war eine Überraschung. Vous savez ce que c'est le féroé? Wissen Sie, was das ist? Non. 50 000 féroïens parlent le féroïen. Es gibt 50.000 Menschen, die diese Sprache sprechen. Ils appartiennent au royaume du Danemark. Die gehören zum Königreich Dänemark. Ils
connaissent très bien la méduse en danois, en suédois. Das sind, glaube ich, die Verrohe, oder? Faveur. Kennen die Dänen nicht so gut. Oui, et ben ils se sont dit, on veut notre méduse aussi. Also 50.000 Leute, die diese Sprache sprechen, die haben gesagt, wir wollen auch unsere Medusa haben. Et moi, je me suis dit, il y en a trop de méduses. Und ich denke mir dann immer, es gibt zu viele Medusen jetzt schon. Chaque fois que je vais quelque part, elle est là avant moi. Jedes Mal, wenn ich irgendwo hinkomme, ist sie schon vor mir da. Voilà. Et même lui, il a dû l'adopter. Selbst er musste sie adoptieren. Selbst ich möchte noch mal ein bisschen nüchterner werden. Ich denke, das interessiert uns alle hier. Man kann als Feministin ist man Aktivistin, verstehe ich das richtig? Und als Écrivain, als Schriftstellerin nicht oder auf eine andere Weise. Exactement. Exactement. Genau. Wie? Genau. Ja. Ja, also jetzt haben wir zwei Wege. Also auf der einen Seite bist du ja Aktivistin, politische Aktivistin und deine Theaterarbeit, glaube ich, siehst du auch als eine Möglichkeit feministischer Aktivität. Du bist an Demonstrationen, du hast auch institutionell gearbeitet, aber wie ist es mit deiner schriftstellerischen Tätigkeit? Ich denke, da würde ich gerne noch mehr hören, wie da also wenn sie nicht feministisch ist, was ist sie dann? Ist sie in einem allgemeineren Sinn die Möglichkeit, die gelebte Vielfalt, die gelebte Vielfalt zu sagen und mitzuteilen, was der philosophische Diskurs ja nicht auf die gleiche Weise kann. Ich weiß, du magst das Wort Identität nicht und verbindest das immer mit der Attends, ça c'est une autre question. Das ist schon eine andere Frage. Identität ist schon mal eine andere Frage. Non, mais ça touche quand même aussi. Ja. Non, mais Irgendwie hängt Aber schon dieser zusammen. ganze Komplex. tu as tout à fait raison. Tu as tout à fait raison. En fait, ce sont deux structures, deux attitudes qui sont totalement séparées. Totalement. Aber du hast recht, das sind zwei Haltungen, zwei Strukturen, die total getrennt sind. Il faut dire que, comme tu le dis, l'activité, d'abord ça demande de l'activité, Erstens einmal erfordert es natürlich Aktivität, le féminisme. der Feminismus. Ça demande de la tactique, ça demande du calcul. Es braucht Taktik, es braucht Kalkül. Ça demande aussi de partager une cause, d'être dans une collectivité. Es ist auch wichtig, dass man da gemeinsam an einem Strang zieht, an einer Sache arbeitet, einer Kollektivität angehört. Toute chose que je trouve nécessaire, admirable et pour moi difficile et désagréable. Das finde ich alles wunderbar und auch bewundernswert und wichtig, aber für mich schwierig. Je n'ai jamais été dans un parti, ça. War niemals in einer Partei. Le maximum, c'est une cause. Das Maximum für mich ist eine Sache. L'écriture, c'est presque le contraire. Und Schreiben ist fast das Gegenteil. C'est pas une action immédiate, c'est tout le contraire. Es ist keine direkte Aktion, sondern On ne vise pas une situation précise. man zielt nicht auf eine bestimmte Situation ab. Le féminisme ou l'activisme, qui sont nécessaires, ça demande un engagement dans le maintenant. Voilà. Feminismus und dieser Aktivismus fordern ein Engagement im Hier und im Jetzt.
Et il faut toujours faire des compromis, toujours. Und man muss immer Kompromisse machen. Politiquement, on fait toujours des compromis. Des compromis avec toi, des compromis avec toi, mais si on était féministes ensemble. Kompromisse auf politischer Ebene, Kompromisse untereinander, ja, wenn wir alle Feministen wären. C'est-à-dire que moi, je ne vais pas raconter mes rêves pendant une manifestation. Was heißt, ich werde natürlich nicht jetzt meine Träume auf einer Demo erzählen. Je vais chercher un slogan. Da versuche ich dann irgendeinen Slogan zu definieren. Alors, comme tu le disais très justement, pour moi, ça fait partie d'abord d'un engagement moral. Wie du ganz richtig gesagt hast, für mich gehört das zu einem moralischen Engagement. C'est une des scènes sur lesquelles j'existe. Es ist eine der Szenen oder der Bereiche, in denen ich existiere. Et là, je dirais que le mot engagement, c'est très bien, mais moi je dirais effectivement que c'est comme une sorte de service, de solidarité, de service d'amour pour mes semblables, pour les plus semblables de mes semblables. Und ich finde das Wort Engagement gut, aber ich würde sagen, es ist eine Art von Dienst an einer Sache und für meine Nächsten, für die Nächsten, die im Französischen eben auch, die mir ähnlich sind. Les plus près de mes proches. Die Nächsten der Nächsten. Die Nächsten der mir nahe. Mais alors, ça n'a rien à voir avec la littérature. Aber diese Art von Engagement hat nichts mit Literatur zu tun. Ces derniers temps, j'ai lu avec alors, vraiment une émotion et un enthousiasme absolu l'esthétique de la résistance. Je suppose que c'est die Ästhetik des Widerstands. Ja. Letztlich habe ich mit viel Emotion und mit großem Enthusiasmus die Ästhetik des Widerstands gelesen. Parce que je pense que c'est un chef-d'œuvre parce que justement ça met en scène des activistes, si on peut dire, c'est-à-dire des hommes politiques, des hommes d'action. Ich finde, dass es ein großes Werk ist, weil es politische Aktivisten zeigt. C'est un livre très politique, mais qui est ensuite qui est mis au service, c'est exceptionnel, qui est mis au service justement de la transfiguration poétique. Das ist ein politisches Buch, das aber eben in den Dienst, wir sind wieder bei diesem Wort Dienst, in den Dienst der Transfiguration, der ästhetischen Transfiguration gestellt wird. Et d'ailleurs, dans le livre, il y a tous les hommes de l'histoire de l'Allemagne et de l'Europe, mais il y a aussi Brecht. In diesem Buch finden sich alle möglichen Männer, Politiker Europas, der Geschichte, auch Deutschlands, aber auch Brecht. C'est un des moments très rares où la réflexion politique et poétique s'épousent. Es ist wirklich einer der ganz seltenen Augenblicke, wo politisches Denken und Poesie miteinander verwoben werden. Alors, puisque tu as nommé le théâtre, Weil du vom Theater gesprochen hast. Le théâtre, pour moi, c'est un entre-deux, mais c'est aussi une forme de compromis. Theater ist für mich etwas, was zwischen diesen beiden steht, aber auch ein Kompromiss. Bon, j'ai la chance d'être l'auteur maison du plus grand théâtre français, qui est le Théâtre du Soleil. Ich habe wirklich das große Glück, sozusagen die Hausautorin eines der größten Theater, des Théâtre du Soleil in Frankreich zu sein. Qui se trouve avoir une vocation politique. Das eine politische Aufgabenstellung verfolgt. Et quand je travaille pour le Théâtre du Soleil, und wenn ich für das Théâtre du Soleil arbeite, je mets mon écriture de côté, lege ich mein Schreiben beiseite, parce que je lui passe pour parler de Pégase, je lui passe à Nicole, je lui passe des reines. Ich lege meinem Schreiben sozusagen Zügel an.
weil wir schon von Pegasus gesprochen haben. Parce que là, la mission, d'abord là, l'auteur a une mission. Weil hier ich als Autorin, als Schriftstellerin eine Aufgabe habe. C'est justement de communiquer au public, avec le public, nämlich mit und an das Publikum zu kommunizieren. Une réflexion efficace et rapide sur des causes qui sont des causes morales et politiques. Eine Denkweise über moralische und politische Gründe. Und das auf effiziente und schnelle Art und Weise. Et alors là, je deviens 50 personnages. Und da werde ich gleich zu 50 verschiedenen Persönlichkeiten. Et il n'y en a aucun qui est moi. Und in Wirklichkeit ist keine von diesen 50 Hélène Cixous. Il y a Ève, souvent. Aber oft tritt Eva auf. Et ça, c'est pour moi un manque à jouir. C'est une jouissance et c'est aussi le contraire. Auf der einen Seite ist es für mich ein Genuss, aber andererseits auch das Gegenteil. C'est très amusant d'être un homme une fois et un salaud. Manchmal ist es auch ganz witzig, ein Mann zu sein und auch so ein, wie sagt man da, ein dreckiger Typ. Mais parce qu'on sait que ça ne dure pas. Weil man weiß, dass es nicht lange dauert. En écriture, ce que j'appelle moi en littérature, parce que pour moi la littérature c'est comme une sorte de pays magique, c'est le pays autre. In der Literatur, und wenn ich von Literatur spreche, dann ist das für mich wie ein magisches, ein anderes Land. Et il n'y a pas d'obligation, il n'y a pas d'exigence de communication rapide. Da gibt es nicht diese Verpflichtung einer schnellen Mitteilung, einer schnellen Kommunikation. C'est vraiment un monde de liberté totale. Für mich ist es eine Welt der totalen Freiheit. Qui part à la découverte et qui ne sait pas où il va. Wo man nicht weiß, wo man hingeht, wo man auf Entdeckungsreise geht. Qui peut se permettre tout ce qu'on s'interdit, tous les dangers que l'on s'interdit, wo man sich, c'est-à-dire les vérités, wo man sich erlauben kann in der Literatur, das ist dieses Land, wo man sich erlauben kann, alle Gefahren zu laufen und einzugehen, zu riskieren, die man sich sonst niemals erlauben würde, nämlich die Wahrheit zu sagen. Et puis qui parle aussi toutes les langues, y compris les langues qu'on n'a pas encore parlées. Und Literatur ist auch etwas, das alle Sprachen spricht, und dort spricht man alle Sprachen, inklusive derer, die man noch nie gesprochen hat. Alors que quand on est au théâtre, il faut se faire comprendre. Wohingegen, wenn man im Theater ist, muss man schon schauen, dass man verstanden wird. Alors, le théâtre, pour moi, c'est un genre extraordinaire qui est un genre de bonheur commun, de transfiguration, qui est de l'ordre, comme tout le monde le sait, puisque tout le monde a été au théâtre, qui est de l'ordre d'une sorte de cérémonie où on est tous d'accord pour avoir une permission de hors-la-loi parce que ça ne durera que le temps de la représentation. Theater ist für mich etwas, eine ganz, ganz große Freude, ein gemeinsames Glück, jenes Gebiet, wo Transfiguration stattfindet, wo sich alle einig sind, dass man sozusagen eine gewisse Zeremonie macht, wo alles erlaubt wird, eben deshalb, weil es nur die Zeit des Stücks des Theaters dauert. L'écriture, c'est infini. Und Schreiben hat was mit Unendlichkeit zu tun. Ich habe jetzt, wo du vom Theater erzählt hast, daran an deine Osnabrück-Bücher gedacht und zuerst dachte ich, die sind doch politisch, weil sie diese Zeit deiner Familie
bei Osnabrück in der Nazi-Zeit besprechen. Dann habe ich gedacht, vielleicht ist es zu eng gesehen. In deiner Literatur taucht vielleicht die Vielfalt, die du bist, auf und nicht eine Identität, Feministin oder Antifaschistin oder was auch immer. Und das ist die Qualität von Literatur für dich. Mais mes livres sur Osnabrück, justement, je pense qu'ils sont littéraires, que c'est de la littérature. Ich Et glaube, je vais m'expliquer à ce propos. ich glaube, dass meine Bücher über Osnabrück Literatur sind. Ja. Ce ne sont pas des livres qui savent, Es sind keine Bücher, die etwas wissen. Ce ne sont pas des livres qui ont des opinions. Es sind keine Bücher, die eine Meinung haben. Ce ne sont pas des livres qui vont philosopher sur les problèmes politiques et moraux qu'on rencontre en tant qu'historien, en tant que philosophe, etc., quand on parle de la période nazie. Es sind keine Bücher, die über moralische oder politische Probleme sprechen von der historischen oder von der philosophischen Perspektive aus, wenn man über die Nazizeit spricht. Ce sont des livres qui n'existent d'ailleurs, qui n'auraient jamais existé, ça je dois le dire, si les personnages qu'il y a dans ces livres n'étaient pas des personnes de mon intimité, de ma famille, de mes proches, que je connais, que j'ai connus. Diese Bücher, das muss ich wirklich sagen, hätten nie existiert, wenn nicht die handelnden Personen, die Protagonisten, mir nahestehende Personen aus meiner Familie gewesen wären. Alors je ne peux pas raconter mon rapport à la ville de Osnabrück parce que c'est immense et là il vous faudrait 4 nuits. Also ich möchte jetzt nicht erzählen, was mich alles mit dieser Stadt Osnabrück verbindet, da bräuchten wir ewig. Mais je vais dire juste une chose sur l'état d'esprit. Aber nur einen kurzen Überblick über diese Geisteshaltung. Osnabrück, quand j'étais petite, et que ma grand-mère est partie après la Kristallnacht, et a rejoint ma mère en Algérie. Als ich klein war, war es so, da hat meine Großmutter noch in Osnabrück gelebt und sie ist nach der Kristallnacht erst zu meiner Mutter nach Algerien gekommen. Quand j'étais petite, je vivais dans une maison où ma mère et ma grand-mère parlaient allemand. Wie ich klein war, haben meine Mutter und meine Großmutter zu Hause Deutsch gesprochen. C'était l'époque de la guerre. Es war während des Krieges. Et de plusieurs guerres, parce qu'il y avait la guerre en Europe, ou la guerre mondiale. Es gab übrigens mehrere Kriege, einerseits den Weltkrieg, Krieg in Et Europa. il y avait déjà une guerre qui se préparait, que moi je sentais qui était la guerre en Algérie de décolonisation. Parce que ça a commencé pendant la Première Grande Guerre, pendant la Deuxième Grande Guerre. Und dieser spätere Krieg, für die Unabhängigkeit Algeriens, da habe ich schon gespürt, dass der schon begonnen hat, in Wirklichkeit, oder sich vorbereitet hat, während des Zweiten Weltkriegs. Alors moi, comme j'étais très petite, je savais qu'il y avait des camps de concentration, que la famille de ma grand-mère était dans des camps de concentration, parce qu'on savait. Man wusste damals, dass es Konzentrationslager gab. Ich war klein, ich wusste, dass die Familie meiner Großmutter in einem Konzentrationslager war. Ça m'empêchait pas de rêver de Zahntorte avec ma grand-mère. Il n'y en avait pas, bien sûr. Des gâteaux à la crème. Ja, also es hat mich nicht jedenfalls daran gehindert, über Sahnetorte nachzuträumen. Et de regarder ma grand-mère jouer au bridge avec des réfugiés allemands. Und trotzdem habe ich gesehen, wie dann meine Großmutter Bridge gespielt hat mit deutschen Flüchtlingen. Et
Donc on pouvait jouer au bridge à Oran, Das heißt, man konnte in Oran Bridge spielen et les réfugiés, ils fuyaient le nazisme, bien sûr. und diese Flüchtlinge waren natürlich vor den Nazis geflohen. Et alors j'avais deux idées. Je me disais, tiens, Oran, ma ville natale, est dans Osnabrück. Und ich hatte da zwei Ideen. Ich hatte das Gefühl, Oran, die Stadt, in der ich geboren bin, liegt in Osnabrück. C'était vrai, l'anagramme d'Oran dans Osnabrück. Ja, das hat auch gestimmt, weil sozusagen es ein Teil davon von Osnabrück in Oran gab. Alors moi je vivais dans une ville double, ça c'est le commencement de l'écriture. Und das ist der Beginn meines Schreibens. Ich habe da in einer doppelten Stadt gelebt. Et puis, je me disais aussi que, enfin du moins je l'ai senti après coup, que curieusement la haine n'est pas rentrée dans ma famille du tout. Und interessanterweise, das ist zumindest das, was ich im Nachhinein festgestellt habe, ist der Hass nicht in meine Familie eingedrungen. On avait une vision mondiale. Wir hatten eine ganz offene Sicht der Welt, Mais je me posais des questions. aber ich stellte mir Fragen. Alors pourquoi ma grand-mère était encore à Osnabrück jusqu'après la nuit de cristal? Warum war meine Großmutter bis nach der Kristallnacht noch in Osnabrück? Ça, je ne comprenais pas. Das habe ich nicht verstanden. Alors ça m'intéressait. Und es hat mich interessiert. Toutes les questions, en fait, mes livres sur Osnabrück, ce sont des livres de questions. Was heißt, dass meine ganzen Bücher über Osnabrück Bücher mit Fragen sind, mit Fragestellungen. Et chaque fois, je me dis, là je peux suivre, là je peux suivre, là je peux suivre. Je peux suivre Andreas Jonas, le frère de ma grand-mère qui a été déporté. Je peux suivre Hans Günther, je peux suivre Hans Günther Jonas qui était lui par contre je crois que c'était Kurt Jonas, un des cousins de ma mère qui a été ensuite le maire de Potsdam, qui était communiste. Je peux suivre, voilà. Et puis à un moment je ne suis plus parce que je m'arrête et je dis je ne comprends pas ça. Pourquoi tu as fait ça? Pourquoi tu n'as pas fait ça? Ça je ne comprends pas. J'essaye de comprendre ce que je ne comprends pas. Und was ich in diesen Büchern auch mache, ist, dass ich versuche zu verstehen. Da denke ich mir dann, gut, ich kann Hans Günther verstehen, ich kann Jonas verstehen, das war mein Großvater, ich kann Kurt Jonas verstehen, der dann später Bürgermeister von Potsdam geworden ist, Kommunist war. Also bis hierhin oder bis dahin verstehe ich. Und ab bestimmten Punkten verstehe ich dann nicht mehr. Alors évidemment, ce ne sont pas des livres qui savent, ce sont des livres qui ne savent rien. Das sind keine Bücher, die wissen, sondern es sind Bücher, die gar nichts wissen. Qui ne comprennent rien. Nichts verstehen. Qui voudraient parler avec les morts. Die mit den Toten sprechen möchten. Mais je pense que les morts n'en savent pas plus. Aber ich habe den Eindruck, dass die Toten auch nicht mehr wissen. Vous savez, quand Ulysse descend chez Hadès, dans l'Odyssée, Sie wissen, wie Odysseus zu Hades hinabgestiegen ist in der Odyssee. Tous les morts viennent lui parler. Kommen die ganzen Toten, sprechen mit ihm. Et tous ils se disent, j'ai rien compris. Und alle sagen, ich habe nichts verstanden. Voilà. Alors moi, c'est ça, mes livres, c'est des livres que je ne comprends pas du tout ce qui s'est passé. Voilà. Und meine Bücher sind Bücher über das, was ich eben gar nicht verstanden habe. Je vais vous dire une toute petite chose quand même. Tout à l'heure, j'étais en train de suivre une allée pleine de Stolpersteine. Ich bin da diese Straße entlang gegangen, wo viele Stolpersteine sind. Et je marchais tout le long de l'allée, comme ça. Ich bin da die ganze Straße entlang gegangen. J'étais accompagnée par Fatima. Et tout à fait au bout, alors les gens, vous savez, quand vous connaissez les Stolpersteine, c'est un symptôme absolu. Und Sie kennen natürlich die Stolpersteine, das ist ein absolutes Symptom. Alors les gens passent comme ça. Die Leute gehen einfach so vorbei. Et ils marchent dessus. Alors je me dis chaque fois, hop, attention, tu marches sur une tête. Die treten da drauf und jedes Mal denke ich mir, Hilfe, du steigst auf einen Kopf. Non, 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 c'est un pavé. Nein, c'est ein Pflasterstein.
elles sont sales, ces stolpes. Und Tout à fait. die sind auch wirklich schmutzig, diese Il y en avait Stolpersteine. une qui était propre. Es gab nur einen, der sauber war. C'est un pourcentage statistique, voilà. Das ist ein statistischer Prozentsatz. Et tout d'un coup, j'ai vu un monsieur, Und auf einmal habe ich einen Herrn assez gesehen, loin, ziemlich weit entfernt, qui regarde. der stehen geblieben ist und gelesen hat. Alors là, quand même, je me suis dit, il faut que je lui parle. Und dann habe ich mir gedacht, mit dem muss ich sprechen. Et je lui ai dit, ça vous intéresse? Dann habe ich ihn gefragt, interessiert Sie das? Il dit, oui, ça me touche beaucoup. Und er hat mir gesagt, ja, es berührt mich sehr. Puis on s'est mis à parler, je ne vais pas vous raconter tout ça. Wir haben dann miteinander gesprochen, darüber spreche ich jetzt nicht. C'était un homme qui était ému, un homme assez âgé. Es war ein relativ betagter Mann, jedenfalls er war berührt. Et à la fin, je lui ai dit, vous habitez dans cette rue? Non, je viens dans cette rue. Und ich habe ihn gefragt, wohnen Sie in dieser Straße? Er hat gesagt, nein, ich komme in diese Straße. Et je viens me promener, mais c'est pour être ému. Ich gehe nur spazieren, aber eben um berührt zu sein. Et il m'a dit, en fait, c'est quand même incroyable cette histoire. Und er hat mir gesagt, in Wirklichkeit ist das unglaublich, diese Geschichte. Il s'est passé ceci, c'est qu'un homme seul, un homme fou, a décidé de détruire l'univers et on l'a suivi. Was Il a ist utilisé le passiert? mot de Folge. Voilà. Was ist passiert? Ein Verrückter hat beschlossen, ein Universum zu zerstören und man hat beschlossen, ihm zu folgen. Et j'espère que ça ne se reproduira jamais. Und ich hoffe natürlich, dass das nie mehr wieder passieren wird. Et alors là, je me suis dit, Und da habe ich mir gesagt, je ne vais pas lui répondre, ich antworte ihm nicht. parce qu'on va rentrer dans une discussion politique. Denn dann kommen wir in eine politische Diskussion. Où je vais lui dire que ça peut se reproduire, etc. Politiquement, on peut expliquer ça. Et qu'est-ce que ça veut dire quand un peuple suit un fou? Et bon. Ja, und da gibt es da alle möglichen politischen Erklärungen, was passiert, wenn oder was passiert nicht oder es kann nochmal passieren, was passiert, wenn ein Volk einem so nachfolgt. Et je me suis dit, ce monsieur, il ne comprend pas ce qui est arrivé, moi non plus. Und ich habe mir gedacht, dieser Mann hat nicht verstanden, was passiert ist und ich auch nicht. Voilà. Et mes livres, ce ne sont donc pas du tout des livres qui veulent démontrer. Meine Bücher sind somit keine Bücher, die etwas zeigen oder beweisen wollen. Ce sont des livres qui respectent justement notre limite, notre manque de toutes les forces. De toutes les forces. Das sind Bücher, die unsere Grenzen achten und das Fehlen von unseren Kräften. En fait, j'ai raison de parler de Homère. Ich glaube, ich spreche mit Recht von Homer. Parce que si vous lisez par exemple l'Iliade, wenn Sie zum Beispiel die Ilias lesen würden, vous aimez chaque personne. Dann würden Sie jede einzelne Figur lieben. Tout le monde est tué. Alle werden getötet. Et au fond, on ne sait jamais pourquoi. Und letzten Endes weiß man nie warum. Toujours pour des fausses raisons. Immer aus falschen Gründen. Les vraies raisons profondes, elles existent. Es gibt natürlich wirkliche tiefe Gründe, die existieren. Mais alors là, je confie à Freud le soin de les expliquer. Aber das überlasse ich Freud, das zu erklären, diese Gründe. Alors tu vois, ce n'est pas des livres politiques pour moi. Und insofern sind meine Bücher keine politischen Bücher. Ja, es fällt auch schwer, oder fällt mir jetzt auch schwer, nach diesem wirklich bewegenden Blick auf Literatur, was das ist für dich und glaube ich auch für uns, zu politischen Fragen zurückzukehren. Aber MeToo war verlangt. Yeah. Mais ça, c'est très important et très amusant.
Da amüsieren wir uns noch ein bisschen. Oui. Alors, qu'est-ce que tu voudrais qu'on... Ich glaube, es gibt ja eine Tradition, über MeToo zu sprechen. Nee, müsst ihr nicht. Genau. So habe ich das aber verstanden. So habe ich das gehört. Das ist natürlich auch die Frage des amerikanischen und des europäischen Feminismus. Wenn man jetzt mal davon ausgeht, dass die Literatur, so habe ich das verstanden, dass man in der Literatur oder im Schreiben als Schriftsteller nicht feministisch ist oder nicht positioniert politisch, dann gibt es doch aber so etwas wie eine feministische Literatur, oder nicht? Alors tu sais à quoi tu me fais penser quand tu dis ça? Je me dis, est-ce que tu crois par exemple qu'on pourrait faire de la littérature avec MeToo? Glaubst du, wenn du sowas sagst, frage ich mich, glaubst du, man könnte Literatur mit MeToo machen? Ich könnte mir schon vorstellen, dass da jemand so eine Geschichte schreibt. Vielleicht auch nicht als Geschichte einer Wahrheit, aber mit dem, was einer Person passiert, so wie du über Osnabrück schreibst. Mais de manière littéraire ou bien sociologique? Eine soziologische oder eine literarische Geschichte? Beides. Also soziologisch ganz sicher, das gibt es ja viel Literatur. Literarisch eben so, wie du das vorhin geschildert hast, wie du über Osnabrück schreibst, oder dass du dann nicht eine Faktizität oder eine Wahrheit abhandelst oder eine Position einnimmst, sondern das, was es mit dir macht oder was du bist im Leben. Ouais, tu vois, là, justement, ce qui manque à MeToo, si je peux dire une chose pareille, en ce qui concerne la littérature, hein, alors je peux imaginer MeToo dans une grande comédie. Also ich könnte mir, also MeToo fehlt ja etwas, aber ich könnte mir MeToo in einer großen Komödie vorstellen. Par contre, je ne vois pas la tragédie. Aber die Tragödie, ehrlich gesagt, sehe ich jetzt nicht. Pour voir de la tragédie, il faudrait, tu vois, j'essaye d'imaginer, hein, parce que pour moi la littérature c'est du tragique. C'est du tragique qui n'est pas sans comique. Für mich hat Literatur mit Tragödien zu tun, aber die nicht ohne Komik ist. Alors, tu vois, je me dis que pour que ça devienne de la littérature, il faudrait prendre un petit rameau dans l'énorme masse de MeToo avec ce qui va se produire et qui se produit déjà, quelque chose de grec. Alors, un procès. Le procès qu'on ferait à quelqu'un d'innocent, comme ça arrive très souvent par exemple aux États-Unis, où il y a eu pas mal d'universitaires qui ont été mis en procès tout d'un coup, foutus à la porte d'université, etc., par n'importe quoi, par une parole qui est supposée être une victime, qui n'est pas une victime, parce qu'il y a des abus comme ça tout le temps aux États-Unis, et où cette histoire tournerait mal, c'est-à-dire ferait qu'un être humain qui est pris là-dedans. D'ailleurs, je dois dire que, en fait, Philip Roth l'a fait, d'une certaine manière, dans son livre qui s'appelle The Stain. Also ich finde, damit MeToo zu etwas Literarischem wird, müsste etwas passieren, was im Übrigen ohnehin jetzt schon passiert. Es müsste da zum Beispiel irgendeine Art von Prozess jemandem gemacht werden, aber jemandem, der unschuldig ist, was in den Vereinigten Staaten ständig passiert. Irgendwelche Universitätslehrer werden angeklagt, weil irgendjemand aussagt gegen irgendjemanden anderen und es gibt da ständig irgendeine Art von Missbrauch, was im Übrigen ja eigentlich bei The Human Stain von Philip Roth so auftaucht. Mais alors, on pourrait imaginer une autre histoire qui vient de se passer, là j'ai vu ça dans les journaux. Man könnte sich irgendeine Geschichte ausdenken, aber auch eine wahre Geschichte, die da
Ou so aus der Zeitung, une femme qui était battue, comme ça arrive tout le temps, wo eine Frau, die geschlagen wird, was ja ständig vorkommt, par son mari, von ihrem Mann, elle dépose plainte au commissariat une fois, deux fois, trois fois. dass die dann zum Beispiel klagt oder Beschwerde einbringt beim Kommissariat einmal, zweimal, dreimal. Alors la police vient. Dann kommt die Polizei. Et d'ailleurs, on dit à la femme, moi ça m'est arrivé cette histoire aussi, je la connais. Und übrigens ist das eine Geschichte, die mir passiert. Ich kenne diese Geschichte. De toute façon, tant qu'il n'y a pas de sang, on n'intervient pas. Man sagt dann, die Polizei sagt dann zu der Frau, solange es kein Blut gibt, greifen wir nicht ein. C'est vrai. Stimmt. Après tout, les intentions, c'est pas l'acte. Also, Absicht ist noch keine Handlung. Voilà. Et ils s'en vont et un quart d'heure après, elle est morte. Dann geht die Polizei weg und eine Viertelstunde später ist die Frau tot. Donc là, il y a... Voilà. Mais MeToo, c'est à la fois... Alors, pour moi, c'est de l'activisme. Also MeToo ist für mich Aktivismus, Nécessaire. was notwendig ist. Et pas du tout suffisant, mais Und nécessaire. nicht ausreichend, aber wirklich sehr notwendig. Là, alors, ne pas comprendre, par exemple, je comprends pas, je comprends en fait, pourquoi MeToo se passe maintenant à cette date. Ich verstehe zum Beispiel jetzt, warum MeToo jetzt in diesem Augenblick passiert. Ça s'est d'abord déjà passé avant, Erstens mal ist es ja schon vorher aufgebrochen avec l'histoire de Strauss-Kahn. mit dieser Geschichte Premier von acte, Strauss-Kahn. Dominique Strauss-Kahn. Bon. C'est intéressant ça d'ailleurs, parce qu'au moment de Strauss-Kahn, on était divisés, on se disait, mais il y avait presque une incrédulité. Übrigens ist das ja spannend, wie diese Affäre mit Strauss-Kahn aufgeflogen ist, waren wir uns völlig unklar und geteilt. Wir waren völlig ungläubig. Parce que vous vous rappelez de l'histoire de Strauss-Kahn? Können Sie sich erinnern an die Geschichte? C'est le candidat idéal pour les Français, socialistes, juifs, tout ça, enfin bon, et qui allait être président de la République, oui, et le FMI, mais le FMI c'est une petite chose. Et donc, la veille d'être président de la République, il saute sur une femme de service dans un hôtel aux États-Unis. Also für uns war das der Idealkandidat, erstens einmal für den Internationalen Währungsfonds und dann idealer Kandidat, Sozialist, Jude, für die Präsidentschaft in Frankreich. Und kurz bevor das passiert, am Vorabend, vergewaltigt er da eine Frau in einem Hotel in Amerika. Pas n'importe quelle Frau. Une femme de service. Wie heißt das, ein Dienstmädchen? Wie heißt das? Zimmermädchen. Zimmermädchen, genau. Ça, c'est comique, mais c'est une tragédie. Also, C'est énorme. das ist komisch und gleichzeitig eine Tragödie. Premier acte. Après, il y a Trump. Das war der erste Akt. Und dann, zweiter Akt, Trump. Bon, ce sont d'énormes ogres incroyables. Sind wirkliche Monster. Bon. Maintenant, comme on se le disait hier, MeToo a commencé en France, alors ça commence aux États-Unis, et ça vient du fond des ventres des femmes, parce que ce sont elles les premières qui se sont dit que Trump était un danger mortel. MeToo hat in den Vereinigten Staaten begonnen und das kommt wirklich aus dem Bauch der Frauen raus, weil sich die sagen, Trump ist eine tödliche Gefahr. Alors vous allez me dire, mais c'est pas Trump, Sie c'est werden Weinstein. aber Sie werden mir sagen, das ist nicht Trump, das ist Weinstein. Mais c'est pareil. Aber es ist das Gleiche. Weinstein, c'était le représentant de Trump. Trump, il était déjà élu, alors. Weinstein war sozusagen der Vertreter von Trump, aber Trump war schon gewählt. Bon, alors, aux États-Unis, c'était MeToo. Et en France, il y a eu une explosion secondaire. Und als erstes ist diese ganze Sache in den Vereinigten Staaten hochgegangen und dann in Frankreich eine richtige Explosion. Et là, il s'est passé, c'était une journaliste française qui était aux États-Unis. Da war eine französische Et Journalistin qui in a den utilisé, si Vereinigten je puis dire, la Staaten. méthode Trump, parce qu'elle a envoyé un texte sur Twitter, je crois, enfin bon. Und da hat sie die Trump-Methode verwendet, nämlich einen Text über Twitter geschickt. Et c'était à la place du
grand drapeau des héroïnes historiques françaises comme Jeanne d'Arc, Und anstatt da ein großes Banner zu hissen wie die großen französischen Heldinnen Jeanne d'Arc, c'était une phrase qui disait en français « balance ton porc ». und da sagte sie eben Balance ton porc, also renonzier das Schwein. Oui, mais alors en français c'est dégueulasse. Aber jedenfalls nicht besonders fein auf Französisch, ist eigentlich abstoßend. C'est dire aux femmes, à nous, dites une cochonnerie. Also eine Aufforderung an die Frauen, das zu sagen, die Schweinereien, die ihnen passiert sind, sozusagen zu veröffentlichen. Ah non, Non. non, non, non. Non, pas Non. dire. Dire, toi-même, toi en tant que femme, toi je te demande, Isolde, de dire une saloperie, une cochonnerie. dire, Toi, oui. Was qui est arrivé à Non, non, non. Sie sagt anderen Frauen, sag eine Schweinerei. Sei ein Schwein. Qui dit une chose aussi dégueulasse? Wer eine so abstoßende Sache sagt, Oui. Et on peut pas, c'est pas amical de dire aux femmes, allez, vas-y, fais la salope. und es ist auch nicht nett zu den Frauen zu sagen, Si, si, ça veut dire ça. Balance ton porc. Balance ton porc, ça veut dire balance, ça veut dire dénonce ton porc. Voilà. Si, ça veut dire ça. Et justement, vous aurez remarqué une chose, c'est also que interessant, wir haben diese Diskussion comme c'est une über die- énorme erreur de style, ça a été lentement abandonné et remplacé par MeToo. Es ist schrecklich, auf diese Art und Weise, in diesem Jargon überhaupt etwas zu einer Frau zu sagen oder zu den Frauen zu sagen. Und das hat dann in der Folge, also ein Stilirrtum, wie Hélène sagt, hat in der Folge MeToo ausgelöst. MeToo, c'est une phrase de solidarité. MeToo ist ein Solidaritätssatz. Bon, alors évidemment que ça c'est une question de fond. Là, je vais dire des choses que je considère comme élémentaires politiquement. Personnellement et de manière politique et activiste, je pense qu'on ne peut pas ne pas participer. Und ich finde, und das sage ich politisch und als Aktivistin, dass man nicht teilnehmen kann. Je pense aussi, et ça, je dirais qu'il y avait quelque chose de particulièrement important qui s'est produit à ce moment-là, c'était pas seulement un cri d'indignation, de révolte, qui était évidemment justifié. Für mich ist etwas ganz, ganz Wichtiges passiert in diesem Augenblick. Es war nicht nur ein Schrei der Empörung und der Revolte. C'était le aussi. C'est moi aussi. C'est le Es war fait dieses que même les femmes ont découvert à quel point elles étaient dans une sorte de communauté, parfois dont on ne connaissait pas justement l'étendue. Dieses auch war dieses ganz Wichtige daran. Die Frauen haben entdeckt, dass sie da in einer Gemeinschaft sind, deren Grenzen nicht mal absehbar waren. Il y avait comme une surprise quand même dans l'expression mythe. Moi aussi, et moi aussi. Aber ich auch, diese Überraschung. Et aussi une façon de venir au secours de l'autre, parce qu'une femme a besoin du secours d'une autre femme. Und es ist auch eine Art, wie man anderen Frauen zu Hilfe kommt, weil es eben dieses MeToo eine Art ist, anderen Frauen zu helfen. Alors, juste une toute petite note alors archéologique, si on peut dire. Also eine ganz kleine archäologische sozusagen. Il y a eu jadis, dans les années 70, le manifeste des 323 salopes, justement. Es gab da in den 70er Jahren dieses Manifest der 323 Salope, das sind Schlampen. C'était des femmes qui étaient des femmes notoires. Das waren bekannte Frauen, qui déclaraient avoir avorté. Die sich dazu bekannt haben, dass sie abgetrieben haben. Et alors à l'époque, toutes les femmes engagées et les jeunes femmes aussi, les jeunes, ont dit voilà, moi je me suis fait avorter, moi aussi je me suis fait avorter. C'était pour défendre bien sûr
la liberté de l'avortement. Und viele junge Frauen haben damals gesagt, auch ich habe abgetrieben. Natürlich, um die Freiheit der Abtreibung zu verteidigen. Mais alors ce qui était intéressant, c'est qu'il y en avait beaucoup qui n'avaient pas avorté. Das Interessante war, dass viele sich daran beteiligt haben, die gar nicht abgetrieben haben. Donc c'était vraiment une position militante. Also es war sozusagen eine Kampfposition, die sie vertreten haben. Alors pour MeToo, non. Ça, je pense que oui, le aussi, il n'est pas une fiction utilisée pour des raisons politiques. Je pense que c'est vrai, absolument. Bei diesem Auch von MeToo glaube ich nicht, dass das irgendeine Fiktion ist. Ich glaube absolut, dass es wahr ist, was diesen Frauen passiert ist. À tout le monde, à moi comme à tout le monde, hein, ça c'est tout à fait banal. Mir wie allen anderen auch. Et alors, ça, j'ai trouvé important et intéressant, d'une part, justement, le fait que ça a ouvert une immense communauté de femmes, beaucoup plus qu'on ne le croyait ou ne voulait le croire. Auf der einen Seite, was ich interessant und wichtig finde, hat das auf der einen Seite sozusagen eine Gemeinschaft von Frauen aufgemacht und eröffnet, wie gesagt, an Grenzen man nicht einmal absehen kann. Et puis, bien sûr, ça a ébranlé les hommes. Und auf der anderen Seite hat es Männer erschüttert. Mais là, c'est très intéressant, parce que ça, je pense que ça a ébranlé les hommes, ce que j'appelle moi les hommes-hommes, les hommes, les machos. Auf der einen Seite hat das die Männer, also die Machos erschüttert. À qui ça a certainement donné beaucoup d'amertume et de rage. Denen das sicherlich viel Bitterkeit und auch Wut, bei denen das viel Bitterkeit und Wut ausgelöst hat. Mais il y a beaucoup d'hommes qui n'étaient pas des machos, parce qu'il y en a, heureusement, hein, Aber es gibt auch viele Männer, die keine Machos sind, die gibt es ja glücklicherweise auch. mais qui se sont réveillés en sursaut en se disant « mais ça, je ne savais pas ». Die aber entsetzt waren, weil sie gesagt haben, das habe ich nicht gewusst. Et alors là, je ne peux pas raconter des histoires personnelles, c'est bien dommage, mais certains de mes amis philosophes, par exemple, se sont réveillés en sursaut. Ich möchte jetzt keine persönlichen Geschichten erzählen, was schade ist, aber einige von meinen Freunden, die Philosophen sind, Des gens sages et voilà. Kluge Leute, Ils se sont dit, ils m'ont dit à moi, j'espère que je ne suis pas comme ça. Et si j'avais été comme ça? die haben dann zu mir gesagt, ich hoffe, dass ich nicht so bin. Ich hoffe zumindest, dass ich auch nie so war. Ça, c'était bien. Das war gut. C'est que là, quelque chose alors de philosophique s'est introduit, c'était le doute. Et que tout le monde s'est mis à douter. Und da ist etwas Philosophisches entstanden, nämlich der Zweifel. Alors après, je sais qu'il y a l'histoire que tout le monde qui a touché aussi de manière peut-être plus grande aussi que je ne m'y attendais. C'est l'histoire de certaines personnes dont on ne s'attendait pas, enfin j'en sais rien, hein, en tout cas qui se sont manifestées tout d'un coup en étant d'un côté où on ne les attendait pas. Und dann hat man auf einmal festgestellt, dass Leute sich da zu Wort gemeldet haben, wo man gedacht hat, dass sie nicht auf dieser Seite stehen. Alors, je sais que tout le monde pense à Catherine Deneuve. Da denken alle an Catherine Deneuve, qui a participé à, enfin qui a signé donc un appel qui avait été rédigé par, pas par elle, par certaines personnes, dont certaines femmes écrivains, etc. Enfin tout un petit monde. Alors là, évidemment, je devrais garder une parole non engagée, mais enfin, c'était un monde, moi, je dirais, de perversité, et qui réclamait les droits, qui réclamait la liberté d'être pervers. Voilà. En France, on a le droit d'être pervers. On est la patrie de Sade. Voilà, ce sont nos droits, ce sont les droits des femmes, enfin des choses de ce genre. Hein. Also, Catherine Deneuve hat da einen Appell unterzeichnet, den nicht sie verfasst hat, aber andere Schriftstellerinnen zum Beispiel, wo sie, und für mich hat das mit Perversität zu tun, und da verteidigen sie dieses Recht, pervers zu sein, und dann wurde angeführt, Frankreich sei immerhin die Heimat von de Sade. Et de s'amuser, on a le droit d'avoir une sexualité de jeu, voilà. Und man behauptet, es sei wichtig, dass man das Recht hat, sich zu amüsieren, et de jouer avec le feu. Voilà. Und mit dem Feuer zu spielen. Voilà. Bon. Alors c'était signé aussi par Catherine Deneuve.
Und das wurde eben auch von Catherine Deneuve unterzeichnet. Alors Catherine Deneuve, c'est quelqu'un qui jouit en France d'une sorte d'aura maintenant. Catherine Deneuve hat eine ganze Aura in Frankreich. Et de plus en plus, en vieillissant, si je peux dire, elle exprime ses opinions, ce qu'elle ne faisait pas avant. Je älter sie wird, desto klarer sagt sie auch ihre Meinung, was sie früher nicht gesagt hat. Mal lui en a pris. Mal lui en a pris. Ja, was ihr nicht gut tut. Et quand même, ça n'a pas été apprécié particulièrement, sauf par les gens qui sont d'accord avec elle. Il y en a beaucoup, mais en général, ils se taisent. Normalerweise schweigen die Leute. Moi, je pense qu'elle a dit ce qu'elle pensait, ça c'est sûr. Elle dit ce qu'elle pense. Ich glaube, dass sie tatsächlich sagt, was sie denkt. Je pense que là, elle a tout simplement oublié les autres. Und ich glaube, dass sie da einfach die anderen vergessen hat. Et ça, c'est une scène justement sociopolitique. Und das ist eine soziopolitische Oui, Szene. parce que c'est vrai qu'elle a pu penser comme ça chez elle, dans sa maison et dans sa vie, etc. Moi, je suis pour pouvoir tout faire, n'importe quoi. Bon. Natürlich kann sich die für sich denken, zu Hause und weiß ich nicht, in meinem Privatleben kann ich alles machen, was ich will. Mais c'est vrai que là, tout d'un coup, on voyait qu'elle ne voyait plus ce que c'est que la vie d'une femme qui n'a pas les privilèges, la situation particulière, l'autorité, le côté phallique qu'elle a. Also das ist ihre phallische Seite, die sie da hat. Et l'autorité. Und Autorität. Parce qu'elle a quand même si elle a joué dans les films de Buñuel, que je déteste par ailleurs, Selbst wenn sie in diesen Filmen gespielt hat, die ich hasse, c'est quand même elle la patronne. Hein? Bon. La Patronne, da ist sie die Chefin. Bon. Je ne sais pas si maintenant quelqu'un arriverait à encore dire ça en France. Ich weiß nicht, ob jemand heute in Frankreich das noch sagen könnte. Je ne sais pas. Weiß ich nicht. À le penser, oui, je connais beaucoup de gens qui le pensent. Denken, ja. Und ich kenne auch viele Leute, die so denken. Alors eux, ils me font peur. Und die machen mir Angst. Parce que MeToo, c'est un moment absolument indispensable et vital et joyeux. Und MeToo ist ein wirklich unabkömmliches Moment und vital und sehr auch mit viel Freude. Mais alors après, je me dis, et ensuite, qu'est-ce qui va se passer dans quelque temps, je ne sais pas combien de temps? Aber dann frage ich mich, was passiert dann ein bisschen später? Ouais. Qu'est-ce qui va changer, par exemple? Qu'est-ce qui va tenir dans le changement? Qu'est-ce qui va tenir? Qu'est-ce qui va s'inscrire comme changement durable pour les femmes à partir de MeToo? Dann frage ich mich, was wird die Veränderung sein und was von dieser Veränderung wird halten für die Frauen, für die Zukunft? Alors, je pense que pour le moment, en tout cas sur la scène française politique, j'attends toujours qu'on ait une présidente de la République, ce serait un signe. On est loin de ça, mais là, très loin. Encore plus loin qu'avec Hillary Clinton. So wie die französisch-politische Szene aussieht, finde ich, wir bräuchten eine Präsidentin, aber wir sind meilenweit davon entfernt, noch viel weiter entfernt als von Et puis dans tous les milieux de création et de pouvoir-faire, je ne dis pas de pouvoir, les femmes sont toujours une petite minorité, beaucoup plus qu'ailleurs. Hein. La France, c'est incroyable à quel point c'est misogyne. Frankreich ist wirklich ein ziemlich frauenfeindliches Land in allen Bereichen, Kreativität oder auch sozusagen, wo man ein bisschen an den Hebeln sitzt, ich sage nicht mal Macht, werden Frauen wirklich in den Hintergrund gedrängt. Et donc moi j'observe, parce que j'ai simplement peur que ça s'éteigne trop vite. Und ich beobachte das, weil ich Angst habe, dass diese Bewegung zu schnell erlischt. Et dans les scènes, par exemple, d'institutions, und in den Institutionen, dans les universités, etc., il y a tout le temps des départs de feu, de violence. In den Universitäten zum Beispiel, da gibt es immer wieder so Feuer, die aufflackern an Gewalt. Et il y a ça, et puis il y a aussi, ça c'est une autre affaire, il y a aussi des divisions. Alors là, c'est un autre problème bien plus complexe. Und dann gibt es natürlich auch Spaltungen, das ist ein anderes Problem, aber viel à l'intérieur des féminismes différents. Innerhalb der verschiedenen Strömungen von verschiedenen Feminismen. Wir kriegen
Zeichen. Ah. In der Zeit. Dürfen wir noch eine kurze Fragerunde machen fürs Publikum? Ja, ja. Frau Direktorin? Okay. Also wir haben Saalmikrofone. Bis wann haben wir denn Zeit? Bis 10. Okay. Also ich sehe jetzt so schlecht, wenn man das Licht vielleicht aufdrehen kann. Will überhaupt. Ah ja, da hinten. Da, die Dame mit dem Pullover. Oui, bonsoir. C'est pas vraiment une question, mais c'est simplement la volonté d'exprimer une profonde... Enfin, je suis choquée en fait par tout ce que j'ai entendu ce soir. Je suis extrêmement déçue aussi parce que moi je venais écouter une grande féministe à mon avis. C'est vrai que je ne connais pas beaucoup vos écrits, mais j'ai entendu parler de vous et je m'attendais à ce qu'on ait un débat de haut niveau réellement sur les droits des femmes, sur l'émancipation, et ce que j'ai entendu là, aussi bien sur MeToo, sur Balance ton porc, sur Simone de Beauvoir, sur même Catherine Deneuve qui serait très phallique, Beauvoir qui serait que sartrienne. Enfin, j'ai été très choquée en fait par ces propos-là qui me semblent très loin du féminisme. Voilà. Mais réfléchissez, parce que si vous pensez qu'il n'y en a qu'un, c'est dommage. Hein. J'aimerais que vous m'expliquiez le vôtre alors, parce que je ne l'ai pas compris, désolé. Also, ich fasse da ganz kurz zusammen, oder wollen Sie sich selbst übersetzen? Soll ich Sie übersetzen oder wollen Sie sich selbst übersetzen? Machen Sie es lieber, Sie machen es besser als ich. Ah, gut. Also, ich weiß Ihren Namen nicht. Die Dame sagt, sie ist geschockt, sie ist enttäuscht. Sie hat ja gedacht, wir machen hier eine große Debatte über die verschiedenen, eine hochkarätige Debatte über Feminismus, über Frauenrechte, Simone de Beauvoir, Catherine Deneuve, die angeblich da ihre phallische Seite hat und so weiter, und über Feminismus, und ich bin einfach geschockt und enttäuscht. Non, je ne rentre pas dans les hostilités. Möchte ich eigentlich jetzt nicht. Ich finde, das sind Feindseligkeiten, da möchte ich nichts dazu sagen. Schade. Ich sehe so das Licht ein bisschen höher machen. Und, da sehe ich, hier ist eine helle. Und hinten auch. Mit. Kann man es vielleicht ein bisschen heller machen? Mich würde interessieren, wie Sie das sehen, dass die MeToo-Debatte von einer ursprünglich schwarzen Community auf weiße, ziemlich privilegierte Schauspielerinnen umgelenkt wurde, beziehungsweise von denen übernommen wurde. J'ai pas tellement d'explications, ça je pense que c'est... je pense que la mobilisation, que le soulèvement, en ce moment, il y a une sorte, je dirais, de primauté et de première colère, voilà, les premières en colère. En ce moment, c'est des questions toujours comme ça, hein, qui s'étalent dans le temps. Celles qui en ce moment sont le fer de lance, si vous voulez, ce sont les femmes noires pour les femmes noires, hein, c'est-à-dire le féminisme noir, qui de toute façon était en état de formation, de maturation, etc., depuis très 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 longtemps, hein, depuis très très longtemps, mais qui s'est cristallisé de plus en plus ces derniers temps. Et bon, ce sont les premières à se mobiliser. D'ailleurs, je dirais, elles sont les premières à se mobiliser, mais elles ont aussi des raisons. C'est qu'elles sont aussi dans l'histoire, en rassemblant toutes les oppressions, toutes les violences à l'égard des femmes, elles sont celles qui ont accumulé le plus
de situations de violence, celles qui ont subi, si on pouvait faire une comptabilité et si on pouvait détailler le plus grand nombre de violences diverses. Voilà. Ça, c'est un énorme problème. Also ich habe jetzt nicht wirklich eine Erklärung dafür, warum diese schwarzen Frauen aufgestanden sind und eine Revolte angezettelt haben, ist klar. Für mich gibt es eine Art von Vorrang, für mich gibt es eine Art von Zorn, der vollkommen klar ist. Der schwarze Feminismus hat sich auch in den letzten Jahren immer mehr kristallisiert, kondensiert, herausgebildet und natürlich haben diese Frauen auch die besten Gründe, das ist sozusagen die Speerspitze des schwarzen Feminismus, aber sie haben auch die besten Gründe, warum sie sich erheben, warum sie zornig sind, weil sie die ganze Zeit unterdrückt wurden. Wenn man eine Abrechnung machen könnte, dann sind sie diejenigen, die die meiste Unterdrückung und die meiste Gewalt erlitten haben. Donc évidemment qu'elles sont en avant du combat. Alors maintenant, que ça serait ensuite des féministes blanches qui rejoignent le mouvement, moi je pense que, je ne sais pas si on peut par exemple chronologiquement vraiment dater les choses. Et comme je le disais tout à l'heure, maintenant il y a de très nombreux débats internes entre divers féminismes qui se qualifient très très diversement. Et c'est évident que ces différences, elles sont, si vous voulez, je ne devrais pas comparer ça, mais c'est quand même, ça ressemble, c'est un peu, si vous voulez, comme les combats incroyables qui se développaient au début du XXe siècle à l'intérieur du monde des classes ouvrières où on pouvait se trouver avec Rosa Luxembourg contre Lénine, etc., et Lénine contre Rosa Luxembourg, où il y avait des divisions internes à l'intérieur de mondes dont les intérêts de solidarité sont évidents. Alors, dans les féminismes, il y a des décalages aussi, mais quand même, je rappelle, puisqu'il y a toujours comme ça, comme une sorte de préhistoire, même récente, l'histoire de Strauss-Kahn, quand même, cette histoire absolument incroyable, elle met en scène un petit homme de toute évidence blanc. Pourquoi ? Parce que non seulement c'est un gros agresseur riche, mais il se jette sur une splendide et énorme femme noire, et ça c'est tellement énorme, c'est une vision tellement énorme, et je suis sûre que ça a dû faire des ravages, parce que c'est quand même, bon, alors là je pense que si on faisait la fiction, on n'oserait même pas dire une chose pareille, c'est tellement presque caricatural, quoi. Enfin c'est incroyable, c'est tellement primitif. Bon, alors donc, si vous voulez, la question que vous posez, moi je pense que c'est ça, et que c'est très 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 compliqué. C'est très compliqué, ce sont des scènes très très compliquées, parce que là, on a aussi, alors si maintenant on entrait là-dedans, ça serait sans fin, et je recevrais pas mal d'autres orions, comme celle de ma co-nationale, là. Mais la question, par exemple, des femmes noires, et c'est pas seulement ça, parce qu'il y a aussi, par exemple en France, il y a aussi les femmes noires, il y a les femmes maghrébines. Ça devient un très gros problème. Parce que les femmes maghrébines, elles ont affaire, alors, à la fois avec, c'est une superposition aussi, elles ont affaire avec la misogynie blanche, la misogynie musulmane, la misogynie, c'est sans fin, voilà. Mais ils ne sont pas noirs. Alors qu'est-ce qu'on fait alors ? Bon, à nouveau, on va avoir une autre division comme ça. Et ça, c'est un problème énorme. Je dois vous dire que même dans ma propre famille, il y a ce genre de choses, et que c'est très difficile parce qu'il faut repenser chaque fois accepter justement qu'il y ait des différences supplémentaires et ne pas en faire de l'hostilité. Ich fasse ein bisschen zusammen. Also, die Tatsache, dass diese schwarzen Frauen sich erhoben haben und sozusagen ganz vorne, an vorderster Linie, Kampfeslinie stehen, ist klar. Aber warum jetzt weiße Frauen sie in diesem Kampf unterstützt haben, kann ich jetzt nicht sagen. Ich kann jetzt auch die Chronologie nicht aufzählen, ich kann es nicht ganz genau datieren. Und natürlich gibt es mehrere Feminismen und es ist ein bisschen so wie diese
Kämpfe, Arbeiterkämpfe zu Beginn des 20. Jahrhunderts, wo unter Umständen Rosa Luxemburg gegen Lenin war und Lenin gegen Rosa Luxemburg, obwohl die eigentlich ein gemeinsames Interesse und eine gemeinsame Solidarität haben hätten sollen. Und wie gesagt, es gibt ja immer eine Vorgeschichte, eben diese unglaubliche Geschichte wie Dominique Strauss-Kahn, der ein kleiner Mann ist und sich auf eine riesige... weißer kleiner Mann, genau, und sich auf eine riesige, kräftige, schwarze Frau stürzt. Es ist einfach eine so unglaubliche Geschichte, dass, glaube ich, wenn man sie erfinden würde und in der Fiktion wäre, dass man, ist eigentlich eine Karikatur. Man würde sich nicht einmal trauen, so etwas zu erfinden. Und natürlich, jetzt ohne da weitere Rügen mehr einhandeln zu wollen, wie die zuerst, es gibt auch diese Geschichte mit dem schwarzen Feminismus und sind Frauen, also zum Beispiel in Frankreich die Frauen aus dem Maghreb. Ja? Diese Frauen aus dem Maghreb, die nicht schwarz sind, aber auf der anderen Seite natürlich jeglicher Art von Frauenfeindlichkeit ausgesetzt sind, der weißen, der muslimischen und so weiter. Und all das führt wieder zu einer Spaltung. Und eben auch in meiner Familie hat sie angefangen zu erzählen, dann ein bisschen... Non mais alors là, je dois dire de toute façon que c'est une situation qu'il faut accepter. Das ist eine Situation, die man akzeptieren muss. Alors, c'est une situation qui est très inconfortable. Sehr unangenehm ist. Par exemple, alors, en ce qui concerne les féministes blanches, telles que chaque fois elles sont pointées par les noires, non blanches, et toute espèce d'autres possibilités justement de variation des féminismes et des engagements. Also es gibt ja viele weiße Feministinnen, auf die mit dem Finger gezeigt wird, entweder von schwarzen Feministinnen oder von Feministinnen einer anderen. Bon, moi je pense que comme toujours dans ces cas-là, Wie immer in solchen Fällen, d'abord il y a deux choses. D'une part, c'est vrai qu'il faut dire qu'il y a d'une part des privilégiés de fait, da muss man dann sagen, dass es einfach de facto Privilegierte gibt. Je parle alors du côté par exemple des blanches. Ich spreche von den Weißen. Parce que tout simplement, on prend n'importe quelle scène dans n'importe quel pays, vous mettez noir et blanc, et automatiquement, il y a un privilège, même au dernier des blancs par-dessus le noir, c'est une évidence. Also es ist völlig klar, Sie können in jedes Land gehen, wo Sie wollen. Wenn Sie eine Weiße auf der untersten Stufe sozusagen nehmen, hat sie immer noch Privilegien gegenüber Schwarzen oder Andersfarbigen. Maintenant, on est aussi tout le temps dans les contradictions et les paradoxes. Und natürlich haben wir es auch die ganze Zeit mit Widersprüchen und Paradoxen zu tun. Ma première expérience dans ce domaine, qui évidemment m'a amené à réfléchir, je l'ai faite en Inde, il y a très longtemps, très longtemps. Vor ganz langer Zeit habe ich meine erste Erfahrung in diesem Gebiet in Indien gemacht. Je faisais une conférence dans une université à New Delhi. Ich habe in New Delhi einen Vortrag gehalten an der Uni. Et puis, il y a une collègue indienne qui m'a dit mais pourquoi vous parlez des droits des femmes et du tort qui est causé aux femmes, etc., alors que vous êtes une colonialiste blanche? Und da hat eine indische Kollegin dann zu mir gesagt, warum sprechen Sie von dem Recht der Frauen und von dem Unrecht, das Frauen angetan wurde, wo Sie doch eine weiße Kolonialistin sind? Alors moi je lui ai dit, mais moi je ne suis pas colonialiste, j'étais colonisée. Ich habe gesagt, ich bin nicht Kolonialistin, ich wurde kolonisiert. J'étais anticolonialiste. Ich war gegen Kolonialismus. En tant que juive, pendant la guerre, als Jüdin während des Krieges, c'est le moment où justement j'ai retrouvé mes véritables origines, c'est-à-dire la même que les Arabes. Habe ich meine wirklichen Wurzeln wieder gefunden, das heißt die gleichen Ursprünge wie bei den Arabern. Par ailleurs, les Juifs pendant la guerre, dont moi, ma famille et celle de Derrida, enfin tous les Juifs d'Algérie, se sont retrouvés à la porte de la nationalité française, ont été jetés dehors, comme vous le savez ou ne le savez pas. Wie Sie wissen oder wie Sie auch nicht wissen, waren Juden in Algerien, wie meine Familie, wie ich oder wie Derrida, oft nahe dran, dass man ihnen die französische Staatsbürgerschaft entzogen hätte. Bon, alors, donc, quand elle me dit « Vous parlez en tant que blanche colonialiste », je dis
je peux pas répondre de ça, puisque ce n'est pas vrai. Par contre, voilà, ça c'était comme elle-même qui était très blanche, et qui était brahmane, me le disait. Wie gesagt, das ist einer dieser Widersprüche. Eben sie hat mir vorgeworfen, dass ich eine weiße Kolonialistin bin, wohingegen ich mich dafür ja nicht verantwortlich bin, wohingegen sie übrigens auch ganz hellhäutig war und eine Brahmanin war. Et là, évidemment, il y avait quelque chose. Pourquoi elle pouvait me dire une chose pareille qui était aberrante historiquement, etc. Und warum hat sie mir so eine Eh bien, il y avait Sache gesagt? effectivement comme une mémoire pour elle de la colonisation, c'était celle de l'Inde par l'Angleterre. Die hatte natürlich auch eine Erinnerung an Kolonialisierung, nämlich durch England, Un ressentiment, et à partir de là aussi des confusions. Bon, voilà. Und hatte Ressentiments und dadurch natürlich auch eine gewisse Verwirrung. Eine Frage noch. Geht das Mikro? Ja. Tout d'abord, je voudrais dire merci pour être ici aujourd'hui. Das war es dann auch in meinem Französisch. Was mir auffällt bei weißen Menschen, die sich als antirassistisch definieren würden, ist, dass sie oftmals meinen, dass sie zu dem Thema nichts Neues mehr dazuzulernen haben und sich darauf, sag ich mal, quasi ausruhen, weil sie sich darüber definieren. Ich bin Mann, ich definiere mich als Feminist, habe aber jetzt die Sorge, sozusagen dieselbe Bequemlichkeit zu verfallen, dass ich meine, dass sich Sexismus gegenüber Frauen nie von mir äußern würde. Und ich möchte eben nicht in diese Bequemlichkeit verfallen, weil ich ja trotzdem in einer patriarchalen Gesellschaft als Mann erzogen wurde. Und da hätte ich gerne von Ihnen einen Ratschlag an den Mann, der nicht eben in diese Bequemlichkeit verfallen will. Bon, de toute façon, donner des conseils, je ne crois pas qu'on puisse en donner, ça c'est une chose. Ich glaube nicht, dass man Ratschläge Mais geben par kann. contre, on peut témoigner à partir de ce qu'on a vécu, de son. Aber man kann über das sprechen, was man erlebt hat. D'abord, je pense que le fait que vous disiez ça, c'est quelque chose qui dit l'ouverture, et c'est l'essentiel. Die Tatsache, dass Sie das jetzt gesagt haben, zeugt von Offenheit und ich glaube, das ist das Essentielle. Alors, je pense que, d'une certaine manière, je pense que c'est une très bonne question, mais je me l'adresserai à moi-même aussi. Hein. Das ist eine gute Frage, aber die ich auch mir stelle, selbst. Parce que je pense qu'il est bon, qu'il est nécessaire et qu'il est bon d'être toujours à l'école, ça c'est certain. Es ist wichtig und gut, immer zu lernen. Pour vous dire les choses, j'ai été à l'école il y a déjà 15 ans, quand j'ai vu une petite fille noire. Ich habe une petite fille au sens de petite Enkelin. Ja. Ich hatte vor 15 Jahren eine schwarze Enkelin bekommen. Et j'ai appris énormément de choses à cette époque. Und damals habe ich ganz viel gelernt. Parce que je vivais avec elle. Je vis toujours avec elle. Weil ich mit ihr gelebt habe, immer noch mit ihr lebe. Et là, je me suis dit, voilà une chose, moi, en tant que juive, en tant qu'appartenant à une famille qui avait traversé absolument tout, als Jüdin und als Angehörige einer Familie, die wirklich alles durchgemacht hat, je pensais qu'en termes de discrimination, de violence, de misogynie, etc., j'avais à peu près tout connu. Hatte ich den Eindruck, wirklich alles zu kennen, was Diskrimination, Frauenfeindlichkeit und so weiter betrifft. Et avec ma petite fille, je suis rentrée grâce à elle et derrière elle, pas devant elle. Und dank meiner Enkelin bin ich dank ihr in etwas ganz Neues hineingekommen, in ihrer Folge, nicht vor ihr. Parce que j'étais à côté d'elle et que j'ai vu, und da habe ich gesehen, j'ai vu l'activité incessante du racisme, mais quotidien, de tous les êtres, enfin de la plupart des gens en fait. Habe ich gesehen, dass ständig es Rassismus gibt, dauernd. Et qui commençait très tôt. Ce qui m'a effrayée, c'était... Alors, Il y a sehr früh beginnt. Il y avait les adultes qui étaient... Voilà. Par Es gab exemple, on était à la Erwachsene. plage, et puis il y avait des gens qui passaient devant nous et qui disaient entre le mari et la femme, c'est une malgache. Bon. C'est une malgache, oui. Ja.
Malagasy sagt man auf Deutsch, glaube ich, oder? Ja, und die Leute wir waren am Strand und die Leute sind vorbeigegangen und haben gesagt, das ist eine Malagasy. Ça veut dire comme une infirmité, tu l'as vu là? Also als wäre das eine Behinderung. Bon, ça c'était les adultes, mais j'ai vu des petits enfants. Das war schon mal Rassismus von der Seite der Erwachsenen, aber es gab auch kleine Kinder. Moi j'avais connu ça quand j'avais 3 ans. J'ai connu l'antisémitisme quand j'avais 3 ans. Ich war mit Antisemitismus konfrontiert, als ich 3 Jahre alt war. Mais c'était une idéologie très structurée. Das war eine sehr strukturierte Ideologie. Alors avec ma petite fille, il y avait des petits garçons qui lui disaient « Pourquoi tu es sale, toi ?» Und dann sehe ich, dass es da kleine Buben gibt, die meiner Enkelin sagen, warum bist du dreckig? Alors là, je me suis dit « Ah, c'est encore pire. » Und dann habe ich mir gedacht, das ist noch schlimmer. Parce que, alors pour vous dire exactement le type de pensée que je pouvais avoir, Also das ist diese Art von Gedanken, die mir gekommen je me sind. suis dit, quand on est juif et blanc, Ich habe mir gedacht, wenn man Jüdin ist und weiß, on a une chance hat man einen Vorteil, de ne pas être comme ça désigné, assigné, dass nämlich nicht die anderen mit dem Finger auf einen zeigen, pendant un jour, une heure, un jour, une semaine, zumindest hat man gewisse Zeitruhe. Nicht, also vielleicht eine Stunde, einen Tag, eine Woche. ce qui veut dire qu'on connaît, on a l'expérience d'être comme tout le monde. Das heißt, dass man als weißer Jude oder Jüdin immerhin diese Erfahrung macht, mal in Ruhe gelassen zu werden. Non, c'est Wie alle anderen zu sein. non, d'être comme tous les autres. Wie C'est-à-dire, alle anderen zu sein. on ne vous dit pas tout de suite juif, ce Also qu'on a dit ensuite, tout le temps, bien sûr. zeigt nicht sofort auf den Finger auf sie und sagt Jude oder Jüdin. Non, parce que pourquoi ça ne se voit pas toujours. Donc Warum? on a Wenn man sich comme immer une sieht. permission. Wenn man es einfach nicht immer sieht. Ma petite fille, elle n'a pas eu 1 minute. Aber meine Enkelin, die hat nicht mal 1 Minute gehabt. Donc, je veux dire qu'on lui a laissé aucune chance de se dire rien du tout, d'être. Also das heißt, man hat ihr nie diese Möglichkeit gegeben, zu sagen, ganz normal zu sein. D'être. Zu sein. Oui. Bon, ça, je me suis dit, ça quand même, c'est encore pire. Und da habe ich mir dann gedacht, das ist noch schlimmer. Okay. Mir bleibt zu danken, Elaine natürlich, unsere Übersetzerin.